Wawina kina bona kalo na mataka ni kua na nona loloma kina nona viva kararta kina nungumbu loloma tini ka wala mbaki nungutiko na lomni lotu na ngono sabka iyo kina bona kalo itu na vono mimbali kina waka bulidi ka unduri ka seng wando ni laku menunggu banana no umbita na nona lotu sabsabana kalo na mbaki ni nungumbula na mbaki talangani lotu ni nunguta ka waka bina ka bona kalo na mbaki sa te olesi na koro santona kana leo ni lotu sarawe sau ena loma ni to korona ngono mbimbi meki na kito tsinga baka mata bu vale kito ndo lotu tikona visinga tambo ena loma ni to vale ni kua sa ndona kana leo ni lotu e sarawe sau ena loma ni koro ka bimbole ke anda na bonoda bimbiti ko kena kalo vandini ndine tiko me musiti ko tiko ndina ngombala ta meroni ado na kalo meda baka ngate kiko mo baka indona wanga ni baka lele alo eni uti uti ngonongo non daulutanga e na singalevu ni kua sana ngolewe na non daulutanga ni singalevu ni kua kerani da buta bata manda non daulutanga na mataka ni kua rotolu wake up church okula ni non da tikine na mataka ni kua e kauti kumai e na roma na kena wasi tini katolu na tikine tini kandua ke na tikine tini kapa ninda reda na ulutango wake up church dawe la kumena no muni vakasa mena singile buni kua na wake up endo da buti ngabi rera da era mode taro menda taro mana mataka ni kua e ado tiko na mode ninda vera itiko bango na mode e vosa kina na roma na kena wasi tinka tolu tinka ndo kina tinka ba se kona da doron tukuna go singing physical sleeping this is a spiritual sleeping ka ronika na wakatoka na vosango ngona nonda sa vesuki tu na bukuni daba I vala da kanda singing kila tu ninda sa daba ninda sa mode tukina nonda ulutanga na mataka ni kua ongandra me una tal nota kana baka samongo ni na wake up o daga tiko baka disability support worker ka ongara tiko indona dorbo embaki tinika vitu na dorbongo he's got bipolar disorder, intellectual disability, autism spectrum disorder level 3, obsessive compulsive disorder sena OCD. Na mate kivingo besuki tuki na dorbongo. Esenga ni bosa me bakoso tukuntika tiksara ko na level 3. Ia na madha rosauti nungu waka samtakati kumai nungu masalakati kumai ni tukutungo ngai tario indone yale alo ko ngandreba me utal nota ka weekend na matakani ko na dorbongo na nona lengo ko na bi matakalelai endando la ko minda leva en ratiko le ro na tamata taka minda la ko me leva en ratiko e roto tu ni ndona ya wo ke sonongona vola ni rona ya wona nona va en ratito na dorbongo e pata tartu na lama na dava manda na buna e sarui do mode kina bakango le bono kenda ke la ko ngabi kenda na vivandra sanda sandandra ina dorbongo on bili raki ko nevolati ko mbaki tin ka vitu na kena bimbi sa sivite tiko na donan raw badada service kena don rotol sa bulu ni sanaron kila na bada na lewu ni dorbongo ni sa mode tu la mani mbai ni walu kina tsini na matakalelai karonga ni mode tu na bongi lewu kendru sangke baka sama takati ko na dama dana buni na mode tiko dona otina tika na tin singa tambu na madaroso ti meda tiki na baro ni nonra na wakani na maram sangai ngole no leida kata ko sangai rida na dorbongo le an rabi ko sara na bogisinga sangai rida na dava na buna e saruindo mode kino ko e na mataka matainika e wela ko e bina nona iPad wele tiko ko nona iPad sale otine tin ko ndo siridi ko ngaba tiki na nona iPad tamba iPad tiko na dorbongo sale otine tin ko rodurmo ko le ndola na nona fridge na bono udaka tiki na me ko tamai na ngunu klana ngunu taleta ko na coke o ko taleta ko le na kakana eraboli na store
kan dona ka e visuko tu na nona bula ka waka mbota ni ndon rendreki na nona waka henrati e na vi matakalilai madaru so ti kira ngole ni patakena daru kira living garab kina ve ko kro sa le vanrati ko ia matale na matakan singa na vingo no sa ndo le daga kina singa ni revi nona tavando nona ta sando ngole meli daga ia na matakan singa ya onona ta singa le daga ti ko bolinga i vale sangai lako na vivanrati matai ni sese ni vivanrati ngo saya turun ni mana 10 kiro sa vivanrati kina sangai andro ko sa 8:45 kembal sa bola kani ote pimamanya won na vivanrati na dorubungo yandro mena dorubungo na vivanrati ngo wili kino kiro na lerua mbaudur talanga me kino nona ta kino na mero vivanrati ko yandro mo ko ya sangole saran sekelati ko na tabeta kabala kono ko bali sili sa viso no ni sulu tu bras na bika kengo utinga ya sanando la como me catalau en andelentable sa barota ka to nona matang ni singo to mi kanga ko na chips utinga sa bilinga ke taleno ko na kena ka na ko barota kena matang singa no tu da kinga sang ngolele stela ko melindavo tala ko karoni ses ni banda sangai boro la kongo kero sangai la ko talani kero sangai le abola tiko ngona ati kena bibanda ti na lebuna ka kiton tu tiko oi ko no mu friends ko me korni buli mundo na lei sota on our way we will buy Mac's kla so na bakasa meroni bukai ko mena yan ramai sanga na dorobungo ndabonga ko osama ni ngol sarani nan dona ena senilonga me undurikina sa lele saranga sa volex ramelalang na ndawndawgo ia na ngono singeli tek buta kata kina osando tarngirto tik na dorborto sa kata makatiko endo dunru na dorbongo sa ka ko sa ni ko manreti ko singi dundu na mataka ni singa ya au ngai kinda dala ngai ni salo teke la ko watana nungu lombil osa to serme bati kitiki na ngono bata ngono to kini lalang bango osa redi nona tani sadi di maya nona tanda bitu lo mani bal sadi di melo nona room tarana bana teke talanga mana dorbongo o tsa lese tala ko ngai le ko tamo ko en dona bonika bata kena tabawai la ko mena nona ta senga tali ningai mai evalatiko ko sange minda beto ngando na TV le toko na seni ndam na dorungo sange kadi toko na yada ngarundo kadi ko kina oruba biwatini kadi toko bab san kadi toko na tamani ngone ngolo mani tini kene tin kele menit sange fuketa ngana dorungo na ride na tangan rende otia ndabotal vivanda tingo nge yanda sarna dorungo sabola kana tini tareo na itukutuku ni vivandra tingo na nungu rede tiko na itukutuku na mataka ni ko ngaya do na dorungo ni oti bola kana tin sanduro ko na nunduringa ko tarana na tana boni ka sing sikla tunga na ngono go na boni ko da vesela na tana mutansi ngunu bonga ko na boni ka salak saranga mo ko ina motoka gela ko na motoka na dorungo ko ndo dombara tunga na ia mafe kalew ko sing taleta ko na kuskusa ni tongela ko ngon salo ngai rede ko tiko meneli lon rede tiko Horiti ko ntona kana nona marau ni to la ko tingun salsa ko ta kira ko na kangu nona mamarungo ni kito ngaya danga ni kurni bulo ko sa sombu saranga wakate ki ko mesala ko itumba kung kay baka sama takati ko na nabibahin ratin to yata na lomin sa kusunguluto ni rediti ko na italano au la ko duruma na mada sa na ka wala ko duruma na mada sa tama tawti weekend na matangani ko bunga nangona orto nabibahin ratin ta orto lote ki seba daw Mukilati ko bikin tono mi biban rete tengo nama katiko. Dono ngono na daw. Ona lote ki selum bili ni kota ka na takatang. Gaitang ni elong ko baleta ni daw. O sa tos mi batik. Sangay durma na tamani ngono ngome daw. Bungrongona na itukutuku ni kadi ba tengo sana daw. Sana ya dono ngono mi kito sana tos batik tiki. O ire ra kadi ba ka na daw. Tukutuku ni biban rete. Sana gay bode. Tamani ngono. Onre buti ngai baka sama takana kalu lepungo. Lepungo no kem santo give up kem nada na wasena itu kutuk. Sangai durmai na tamani ngonengo. Sena yalo tambuni kalu menage medab. Da kabo ko na oto tini dab. Nikadi. Kalau ngata na dorbongo ni ayan ramatan singa. O singa nikla na woni ko da veseli ononata. Ni to ngai lako ngoni sala dab. Matan rende na dorbongo e luvata mata na kanto dombar to ko. Ko wambuta na matakani ko. Ke kamene na koko na itu kutuk na matakani ko. Teke na kena kokoa na itugutungo sana daw sana lakngani sana otingo sana otoyao sana gay daw sana gay lako mai na nona ngona na tamani ngone sena tamanda bakayalo sena alo tambu mena gay mi dakaba na daw
na vekadi viki ko vatekiao ko vambota na itukutukungo ninda na lako tiko na ana tole na vaka na numi kenda tiko na bukuni talano o sa talano tikina na mataka niko toso na nanda itukutuku na mataka niko kana ivola tambo na karoni timodi na kena wase tolu na tikine tini kauna kena tikine tini kavit kera minda lori kavata ro tolu. All scriptures is given by the inspiration of and is for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete through every good work. Kau bambo tena mataka niko ninda main dambe tiko ena nona vale na kalau ninda doya dama nona vale na kalau enda nando davo enda nando dingoma ninda vaka ndono taki seva davo senga talindora kaya vaka ndono taki enda na luvi ni kalau sei ko na davo na nona vosa ndonga na kalau kaya tiko na vaka sam na mataka niko ni vosa ni kalau davo e denguva na kalau e kambula na vosa ni kalau e lako moko me davo ie na vei vanda ndono taki ka vaka ki kenda kina dava kina vei kavinaka rongo dana kai tukuna na vanda in a great controversy. God designed the Bible to be a lesson book to all mankind in childhood, youth, and manhood, and to be studied through all time. He gave his word to man as a revelation of himself. Kawambo tena mataka niko na vingo na endando lako mekina na vale ni kalau mentando baro taka manela onda seba dau lebu ngona enda lako tumai ninda dau ninda siseng ni baro taka tu manela onda ngona ngumbula au beosia na vingo no kede lako nando na vale sengoni se masu se dau ndo masu lako na turang na message da manda ni baro taka beo na mataka niko kawambo tena ninda lako tumai na vale na kalau na mataka niko enda baro taka tumai turang se dava na tuku kau sanam nungu masu ni na dau nino dingoma meuna dhawi kalau kina toso na nonda tukutuku na mataka ni kua nwe wase valakaleka na bunua e kau mai kina nonda tukutuku na mataka ni kua na Roma na kena wase tinka tolu sene bola ni Roma kena ki en na bolango e bolai en rotetiku ni 5 kabitu kina 5 kawalu anda esa rota kaitiko na karoni poine tigra it has been 1967 years since this book was written by Paul. Sambalau sar sevada sambalau sar kimbale rekenda linlu tentang na matakan ko kevaka etukuna na ibola tambu it is high time to awake and alomani ni ambako ya 5 kabitu kina 5 kawal anda sarota ni ndonu ndolu deonan raubida Oronika na mataka niko sandondon medava na veri haya mesadava mesana koko sar sebada sabole kasar nonda dava na nonda vakambulai kasaya ona nonda vakambota senangona enda dingomi tisuki nai kawambota na mataka niko ninda rongoda tiko na nonda ulutang sandondon mena yanra tiko nanda vakasam sambala na biba yanra tingo sebada sambala na biba yanra tingo ninda reida na Roma na kena wasi tinika tolu na wasi ni bola tadongo ngai bauli kan ngai tukuni tiku bango na matai ni tikina kine kabitu kabango na kena rongo God puts every human authority in place to serve his purposes. Christian must submit to them. Semeni kongo na lenga de tukuni to songolo tu nangon nikua wono no daka sandona kanada na dhonga ya saya tu sedava e bola tambo satu kuna bikento ni kuwa ni okoe mandanga ke baka sa takaba ya na mateni tu ngai bata bana nona lotu karoni baka sama itu ka na Roma na kena wase batinga na tikine walu kine tikine tini okala ni dala tikuna type ya walu kine tini we must love our neighbors as ourselves sanga ni kongo na lenga de tikune to songolo tu ni kuwa e ada tiko na beidati katol ni bakasam e na Roma wasi tin katol batinga ya mai na tikine tin kandua kene tikine tin ka ba it is time to wake up to get rest and time to go to work so na bikoti kenda na uto ni nonda itukutuku na mataka ni ko na Roma na kena wasi
tini katolu ena tikine tini kandua. Ona ngandraba muna wili katale bakanto weekenda kaitiku na tikina ngona mataka ni kuwa. Now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we believe. Weekenda na vio kanenda ndambe na mataka ni kuwa. Nakalo isabia panano mikenda tu. Sakya ngona metuna daba. Tuna yandra. Mebaka sa tukunitiku mai na itikabuni nangu VOC na mataka ni kuwa na dhaka ngoni beba yandrati mokila na ngauna. Lebu ngona enda samai wase na itukutuku edaki ngosa ndadaba. Enda sa sengani wase ena kena engandreva nakalo. Rongo dona bosongo na mataka ni kuwa. Weekenda to na dhaka na dhaka ni beba yandrati. Preachers are to warn people about the dangers of sin. But nowadays, most preachers are the ones who are danger to the people. All the preach is about prosperity, which souls are dying in sin. They are just comedians who only aim to make people laugh, failing to address the commandments of God, including the Sabbath. Some talk about trivial matters of life, but say little about salvation. Where is the old-time preacher who lifts up Jesus and firmly stand for the truth? Niko sadab, lewikin tu natakab natakataka ni biba en right tu sadab. Tu sasing ni bare takavir na lenlo tu ni sambula nadab. Ena utu tingon. Ni rede tu kana lamani ambaki ngon. Donon dolu deo nanra onsa ulka vitu nambaki. Ngona leka enta sambula kin. Ena ngone se bareta ko polo bir me Roma. It is high time. Dava na kena bande weekend na matanga ni ko. Na mate sakadi nga ena ambaki ni mbula dava nga. Dona bimbulu ya tu mai viti na noa. Dona dorbo. Sambiu tu na mata bubali. Vada weekend na matanga ni ko. Vada weekend to na punautiko. Menda wa seven donu da tukuna bandono na dava. Nai bala da tukuna tikuna baka samango. Preachers are to warn people about the dangers of sin. Da sing nikla nangone na kadi kino mati. Sa kena ngona medava. Weekend to na baka ngataka na itutuni bunau. Sa kena ngona menda dava. Menda wa seven donu. Kadi tikuna baka samango. They are just but comedians who only aim to make laugh. Sa sing ni ngona ni bibanden rengo. Biokani. Weekend to na bibanda titengo. Sa kena ngona medava. Me vono takini sa leka dina na ngona. Kati kuna baka samango. For now is salvation. Our salvation is nearer than we will believe. Sambala usar na ngona nonda dava. Vambo to sa leka mai na ngona nonda dava. Vambulai. Tuku dava to waseti kuna mataka ni ko. Nakalo sabe vana nui. Enda lako mai baka mata vuvale na mataka ni ko. Enda don meti kuna bedingo mena sungulud. Kepa kau kilana concept ni mata vuvale. Oi kono mindambe na mataka ni kuwa. Se ona ndambe na lom sungulud. Ona ndau dingo mani ada. Ni abandon don taki. Ona tiku buke nangu mata vuvale. Sing ni rara mbala tani da. Nangu na nanu mutunga ngo indo nganaka. Ni sama yado tiku nambula yado mai nanduindu ni mbula na pono Yesus mekina tini sapna kina pono Yesus mekina. Lemu nangu ni sa yado na pita ngatam. Asange rei tiku nangu nungo. Sandu donu menda ve understand taki. Sandu donu menda na ve dingo mena nangu kokua mena roni levi naka kino kwa. Na nona kokua mena maivi naka kino yo. Asana kai roni dau. Sana kai roni tosa ni rumata bal. Kabakata laki no songolot. Lemu nangu ni ninda banda donu taki enda sianga tu ni dingoma. Kaya tiku na baka sama na mataka ni kuwa sa leka sarnangon. Mo baka sama takan donon dolu deo nanra onsa ulka vitu na baki sambalau saraya. Dava na bosa ena baka ngataka weekend to na kalo ena mataka ni kuwa na buku ni mode tu sa mode tiku kina ena mataka ni kuwa. Madi una kena wase rosan lukalima na tikine lima. As the bridegroom was delayed, they all became drowsy and slept. Tona leo buku, or tona leo lili, or tona mode talenga. Seba daw. Weekend na lili luti ang dandaan na matag ni ko. Aron ni, ayaw mantanga ang durti ka ni tengo, ang mode tal tinga baka, yalo. Ang do tingo ang makia baka daw, bandon taki. Ngona nung kumbula talanga, bunga na ngona,
au dava. Au dusira era buno te come dake. O de mando I como me dava. Mo vi vando dono taki. Sando dono me ndambe non dava kasama, ninda lako me ke enda lako te como ninda dava. Kai te na karoni timodi na kena wasi tolu, tinka ono kena tinka vitu. Na vossa ni kalo dava. E lako mai me vando dono te kenda. Varo te kenda, kina singa tali e na lesu mai kina nana na nonda kalo. Talano me bale tira na rtona leo e tiningo. Talano ke le leo. Se vadava. Era tau mode e na singa ya. Nimbere te ko mai na dava. Na tangani sangai wakawati. Kau wambo te talanga na matakani ko. E singa nindo e ngalalai na dava. Enda be suki kede tu e na vuku ni nanda dava. I vala vala da. Kai na Roma na kena wasi tolu na tike ne rosum ko tolu. For all have sin. Saban dina taka tena wasi ni kalau ninda tamate vala vala da. Kembali bale ninda ya tiku mai na nona vale na kalau sando donu menda na vatara tiku na kalau meda kava na vei vando donu taki kina nonda bula mai na nona vosa na kalau. Kuresombu na nonda itukutuku na matakani kua na mataini dessa lai kena kena wase lima na tikine lima kena ona. Kera menda weli kabata rotolu. For you are all children of ni ureda na tikinango ndona hope pela como via bala tenda ni bola tambo sa tu kuna bikento na matakani kua for you are all children of light o kenda ngo enda ngoni ni rara makit enda buku ni bebe suku ni buni da samai dava enda samai baka tokai kina menda ngone ni dava mbuto sangai tukuna na baka samango na turanga batanga vosa tiku vir na kai Roma vosa talanga vir na kai da sanai kangai tukuna koa so then let us not sleep as others do, but let us keep awake and be sober. So na koti kenda listale en Roma na kena wasi tini katolu men mataini wasi meda ka wasi tiku batolu na ivolango ni Roma. Na Roma na kena wasi tini katolu ndua kina vitu kai tiku na waka samungo God puts every human authority placed to serve His purposes. Christian must submit to them. Baka samu takati ko na baka samungo. Taro ngiti ko ena mataka ni ko. What about His church? Kaya baka sa baka ti ko rira na beluta ke na matin tu siya bononi takataka nakalo. Wada wana nona lotu. O devi bati ko rikin. Sana ngai uwasi saram baletango na nona lotu. O ko ya takava na dava. Daka ni bibi bati kori. Ka bibi bandreti na kalobi kenda to na mataka ni kuwa. O kenda endondonu menda dava. Menda katika na baka samungo we have to submit ourselves. Endondonu menda barro. Wada bana nonto tu isong lotu. Santona kana dava. Na lebu ni thonga. Ko wambota na mataka ni kuwa na bosa ni kalosa na bibi bandondonu taki na mataka ni kuwa kenda to kendua mena rokobi odei. Niko sathonga irtongore iko sathonga tiko na dava. Nakalo, ka bukai kenda o kenda enda baka rongo menda dava masu baka leo, wasi tiko na tukuni ala na mataka ni kuwa na kokoni dava masu na kokoni masu era ni vesa te kirto na dava na velu te kitengori na bono dava ngai kota kata kina, ombulo kina vale ni lotu I bono ni dava se bono dava ngai tiko kina ni orokobi rango ka masu la kira na kalo era ni dava vesa utaka na Londra. Kabiba na numiti ko na bosa ni kalobi kenta na mataka ni kuwa na song kalo te Brisbane na mataka ni dai kendo na ka menda na ndau da kaba menda ndau da. We have to submit ourselves to our leaders. Do we submit ourselves to our church leaders or our department leaders? Lebo na ngonda santa udong kasi ba daw? Ya to tiko na into song kalo. Iyo, Kaya baka enda na singa ni torra vio kanila mani na nonda ngona menda na wilika na bosa ni kalu ngona kana da weekend tiko. Enda na ndau dhonga, enda na ndau dab. Bosa mbedire era dab. Era veli utaki. Sa viva na num weekend to na kalu na matanga ni kuwa. Kureso mbuna baka samungo. Bosta laki na ipiriu na kena wasitin katol na tikini tin kabitu. Rua tolu. Obey your leaders and submit to their authority. They keep watch over you as the
those who must give an account. Obey them so that not a burden, for that would be. Matani Thessalonica na kena wase lima na tikine tinikaro vi vande tekital nga weekend na buku ni vakasam ni nonda vakarong kina biluta ki katika na vakasamungo. Now we ask you, brothers and sisters, to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord, and who admonish you. Yo kanila mani sana pana numi kenda tingana mataka ni kuwa sando don menda nada. Me ado tikelo mongo na mbula ni dava. Na vero koroko vinga tu da kabati ko me vale e como e na lomba non sungu luto na kalo ndo don menda dava. Menda na vero koroko vi. Kuresombu na nonde tukutuka na mataka ni kuwa e na Roma na kena wasi tini katolu tinga na tikine walu kine tikine tini. Kaitiko na vakasama ngo, we must love our neighbors as ourselves. Father, we can do namatakaniko. Do we love our neighbors? How about in his church? Do we love one another? Tu sabe lo mantik sa bata? Sanga iyo. Levu na ngona eda. Do ngana taver le levango lo risar nga odi tisanango. Kenta to mata bu vale bata. Don me lo right ko nan do bata ke. Se bata. Ke bakasa sing ni lo re mai vale. O si vambo tan neve bandon ta ke na roni ma deki. Roni ka ngo into na disadvantage ni ben. Bale tani dab. Levu ngona enda sama ya deki ke na competition. Na favoritism sa deki ke no lo mani lo tu na kalo. Ka sabe banda dono ta ke na bosa ni kalo na mataka ni kuwa. Vadava nadava na vilo mani. Vadava na vilo mani. Endo dono mera rokobi ira rangasi daki. Erando dono mera na rokobi talanga ira dab. Era vilo taki. Endo dono menta na viro rokobi baka mata bubale. Dona serandando langata tiko. I'm so glad I'm a part of the family of God. We are brothers and sisters over here. Ni kuwa sadaba. Ya dito ko na lenga na nito lo misong-songoloto. Aroni ka ya dito ko na lasa. Ewe na brothers and sisters. Ibe. Sa kena ngon mena buno ta ke bandon dono menda kila Nicola ko mi kenda daba. Sa baka mamanda ta katiko na nonda vive ka ni se ko na daba. Nonda kota mai na nonda mbula baki tau ke me samai daba. Me samai sibite tiko na nonda mbula ni vive ka ni bakayal. Ka sabe ba mamma se na mataka ni ko. Ado tiko na nonto lenga na lo misong-songoloto mbaleta ni daba. And the second lesu tiko na bosa nikolo. Kai tiko na baka samango, love your neighbors as yourself. And the velo mani tiko back. And the veding gomi, ni oti na viva tu sai, e ado na veding gomi. So na ngone seda. We hold grudges. Ker menda yandra na mataka niko. Sa bosa tiko bikento na kalo, do yandra, do dingomira, do lo manira, do rokobira revelu tai. Karoni baka sama ko ngandra mo bandreta na mataka niko. Kai tiko bikento na bosa nikolo. Do velo mani vakai ke mundo. Do ve osi bitia na dava. Ve varoro kotaki. E ado tikum bekang ko no nento isong-songolot. Ko wakam bota na mataka ni ko e ado tu na lenga na lo misong-songolot. Sa kena ngau na mena dava. Mena vakan do donu take sone itu kutu kumbaleta me dava. Me rabi kenda menta na toso wakam mata bale kina bonoya. Ve osi tiko kito tumba na listening gas na mataka ni ko. E sona kango e na senga ni dava. Vaka tarai ko mona dava. Mona de lo malang. Don molako me kenda don molako me nada. Ena yalo e saba. Seba dava. Ke kai ko beade ke enambula takira liu ke nambula ni dava. Nambula ni velomani. Lo malang ena bono ni velomani. Ke vakatu sa sing ni velomani ra no sung-sunglut. O singkla. Lo malang mono ngula dava. Okla ni bunga ngona isu ya tina lo sung-sunglut te desang tungani dava. Da velomani ra. Indonga na isu le levango. Lo resar ngorto na totisan ngorto na totisan. Ibe na bosa ni kalo. Ken dona kame na labeti na lomani no na loto na kalo na bosa ni kalo donda. Ken dona kame na biban don taki na bosa ni kalo. Kuni kota mai na nom kelava kata mata na nom vuku na nom experience. Ken dona kame na biban don taki ke wakatu bina kata metu ya de loma langi na bosa don donga ni kalo. Ni ko sambu tu rakisom. Sa kome na bakana na bata mata baleta ni dab. Oh ya kento sembulo tingai borobora. Via kani lomani. O ira na tamata ni kalo e na vengo na sauti kena kena voltam they are blameless baleta na dava e na non ronga danga na bosa ni kalo era tali rarokin vekenda ran mata ni ko ka ko nimbita na no baka sam ni tamata volvolda e ndare singni adika
Se mentana vatarati ko nanda vakasam meroni vakayalo lei taki kenda. Ke vakasa roni kadivi chope nakalo me blameless. Ke saroni kadivi eparama e saroni dab. Kadivi ko ke vaka osadab. Rongoda na nova satalirara ni matakani ko. Sabe vandre tiko weekenda. Ni urede tiko na wasi ni volongo e tarati ko ngumbula. Baleta ni dab. Ngona kanti na tiko na de sungsung. Ve wasi vali lai. Baleta ni ngona ngai rede kena na dango na preaching list. Asa tiko masala ko mo sa rede tiko tiko ni vola tampu. Mia da na vala na lo ni sungsung ni deru kena ngonela. Rede na kata ni te vor e taka tinga me mea da basara me na matakani. Singi mina kata nete vor mena barita kina ndino. Ya pala tenu go bono ndaka tak. Ya pala tenu go mata bu ban. Yo ba bini na ko bona kalo ni mindure singi ni ko. Mendana masu tiko. Mendana suki kena mata kani ko. Ken do na ka men labeti tiko na nono na lomo ni mata bu bal na kalo. Na bosa ni kalo dontan. Kuni ko to men mu bu ko fata mata na num kila bata mata. Men men butu raki kina na bosa ni kalo. Ke ba kanda bela ko lo malang le ni lo to lo main. Donton mi atet kono belo main. Kau eba mama sufikan tentang masa valeu. Meranda kila na nonda role na lama ni mata bu balengo. Menta na biding gomi. O ira na tamata ni kalau rabi boso tira tosilu. Vada weekend tu na mata kaniko. Na sing ni rauni ato na tumbe na lomi song lo tungo. If we hold grudges. Vaka sa bate ki ko toso. Toso mai na lo sa ambeta. Merani na toso kina na daga ni kalau. Na go tu tini ngono. Toso nanti tuku baro me tini tiko na nanti tuku na mataka ni ko kai tiko na vakasam go na kalatia na kena wasi 5 na tikini tini kapa. For the whole law can be summed up in this one command: love your neighbors as yourself. Vada na lao ni kalu. Vada na lao ni kalu na mataka ni ko. Unga nango na tu daw. Tu sambu tu rakati ko na lao ni kalu. Na lomo ni nona vale na kalau se na nona lutu sap na kalau induanga na ka elevate kina sei kona na daw na nona lawa se na nona bosa na kalau kanta ready kenda kina na mataka ni ko I vei vertou na lawa ngo enda daw enda mutu rakati kana mataka ni ko sabe bana numbi kenda kana karonti kina na Leviticus chapter 19 verse 18 do not seek revenge or bear a grudge against anyone among your people but love your neighbors as yourself. I am the Lord. Kalau sahabat sabi kento naman ko, sabi daw. Na kalau sabi ba ndete kento, doyanra. Sabola kana num do wambulay sao sinangono ni bebala. Sao sinadawa. Kahit ko na bakasama go, do not seek revenge. Na nono lomin loto na kalau isinyado kina revenge. Or bear a grudge against anyone. Wala mo na numula ko tingo na matakan ko. Masula ko mana kalau manggesu ko na matakan ko, mosarida na daw. Na weka mo na rai binaka na rai kino lo malang sanga itu kuna tiko ko I am the Lord kalau sabos tiko weekend na matangani ko kau ri vaka bina kino bona kalau na bukuni vaka sama enda mebi wasi tikin na kalau sabi bantu don takitiko kino non don timbulan do enda dambe tiko na matangani ko le stale na matai ni non tikina enda rai tiko na utin non tiko na matangani ko now it is high time to awake out of sleep for now our salvation is nearer than vakana numi kenda tala na mataka ni dona buno tu sama moda itu kena bakai song lotu tu sama moda itu kembaka na buku nento ve sanga na roma na kena wasetin katolu dua kena bitu se bono da vai kota kotu kena na lomo ni nono ibu na kalu na mataka ni ko sabi bana numi na kalu doyanra sabola kana da na nom do bakam bulai kasayau na nom do bakam bauta Roma na kena wase tin katolu tin karone kene tin kava ne uti ni wasa ni tukutuka na matakan ko sandar rete kuma na tikene tin kandua sandana lakungo ene tikene tin karo kene tikene tin kava kera mendan likabata rotolu the night is nearly over the day is almost there so let us put aside the deeds of darkness Kiram da wilmai rotolu, kiram da reda nante pola tamar matakan ko cleansing matata sartiko ya. Roma na kena wasi tin ka tolu tikine tin ka ro kine tin ka basaba roma ida bana nante tukutuka na matakan ko.
Roma wasi tin katolu tin karo kina tikina tin kapa. Katika mango, the night is far gone, the day is at hand. So then let us cast off the works of darkness and put on the armor of light. Katika na wakasa mango na mataka niko na ngono iko sana yandra kina sana dodonu menadavo. Me sana visa una no misulu, sana visa una no mbulu. Katika na tikina tin karo, we have to wear the armor of light. Enda sana baka isulu taki. Sanga itukuna na luke na rosum luke wase rosum kando na tikina rosum kawalu. When this thing begin to take place, stand up and lift up your heads because your redemption is drawing near. Na bika ya bitiko bikenda ina mataka ni koba kisongolotu ina burubura ni ononi takataka se bonoda banga ndambulutu kin sabare takati bikenda ni sadab. Ni saboleka na nona lisu maina kalo. Sanga ikureso mbuna baka samungo na tikine tin katolu. Let us walk properly as in the daytime, not in orgies and drunkenness, not in sexual immorality and sensuality, not in quarreling and jealousy. But put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to gratify its desires. Weokani na kalutal nga bewana no mikento en Efeso na tikin na kilele boya Efeso na kena wase on. Therefore put on the full armor of God, so then when the day of evil comes you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand. Na kalau sabi bewana no mikento ni songgulut. Kaya wakatu na singin indaramaka na isulu na ngono tu saban ratikina na kaya dhobo na dorobongo na lista le imode na roni dab ade bikenda to na matakani ko na ngono tu saban ratikina sando don mena dab mesana buke kenda to na kalo metu na beso takana nondo to isul kaya tikana baka samungo, we have to dress up in the armor of light. Sana bisa nonto isul kaya tikana na Efeso na kena wase tin ono tikene tin katul dono kenda na tamata ngaravi kalo dono menda baka isul tikana dab. We have to put on the full armor of God. And the kilabana kana tikinongo. Nambe leti naisala na the breastplate. Nabe ka kivengo nai baba endondonu menda baka isulta kiana ken. Kaya baka kento sana singin indarama kana isulungo non to tombula na dab. Kento na mode ara tinga. Kento na mbale ara tinga Kaya tinga na tikina na mataka ni kuwa na tikina tinika ba ni wasini bolongo. But put on the Lord Jesus Christ and make no provisions for the flesh to gratify its desires. Kentona isul menta baka isul te kenta kena na mataka ni kuwa ngan reba na kalau ngono sayang rakina dono mona baka isulu ti ko ena da ena isulu i Yesu Kristo. Waro me dabo ti ko na nonde tu na mataka ni kuwa be bana no mikenda taliti ko na leso na mataka ni kuwa menta sandu dono menta sada menta sanayan ramai na nonda mo. Lewo na ngona na tikini bola tambugo ena dobe bana no mi weekenda ena bunga na ngauna na Roma na kena wasi tolu tikini rasul ko tolu kai tikuna baka samungo, for all have sinned and fall short of the glory of God. Nunu etiko na Roma na kena wasi ono no tikini rasul ko tolu, for the wages of sin is death, but the gift of God. Na loloma ni kalau na nana mai mati ndalano kalibari sarati kene weekend ar nambula ena matakani ko ngandra monolika indona kai tukuna na banda be bana no weekend na matakani ko keranda ulika bata rotolu. God's professed people are selfish and self-caring. They love the things of and have fellowship with the works of the darkness. They have a pleasure in unrighteousness. They have not love toward God, nor love for their neighbors. They are idolaters and are far worse in the sight of God than the heathen graven image worshippers, who have no knowledge of better way. Na tikine tikaira rotolu. Sabi wana numbi kento na kalue na matakani ko. Kaya na karoni baka samara, Christ followers are required to what? Come out from the world.
Vono da ndar modi te kina na matakani ko nakalo sa ve bana no mikendar. Ndro lako tani mikir lako tani mikir mbale tani dava. Nakalo e ngandreva me wakambule kendaro ya na matakani ko en aisia na kena wasi nduo na tikine tinika walu tikine kililevu kai tiko ko come now menda lako wiko amera ni dava ke mani bada bana nondari pala pala dai na matakani ko nakalo e se dava e se vivo so titiko kine ndar mbulai uli kama ndana kai tiko na aisia na kena wasi nduo na tikine tinika walu ndo ikila na tikinongo roni memorize tak aisia na kena wasi nduo na tikine tinika walu like tikina klile bungo kamongo na kenro rongo come now let us reason together says the Lord vesureti tikona kalo weekend na single buniko semani wada bana nonda imbimbini balbalada o tukuna tikona matakani kua enda tamata i balbalada ke na kalo sabe sureti weekend na matakani kua menda lako en senatali tukona ko come tomorrow tukuna tiko ko en na bakandeo na matakani kua na waso balang kam na do lako manda mai do manda mai mito mai be bosak ke vaka sadab vaka na ka kulukulan num de balbalda esa nadab bula bula me vakana uda bulbul vesureti ko vikento na kalo na matakani kua viketo na wasiana na tukutuku vikenda na lelin lote na matakani kua na kalo vesureti e vina kata na kalo mindar nadab mindar na leitau kena na bono esa le barotak en mateni tsuni ne kena wasi ndu na tikini diwa kai tikona tikina ya ni yalondina nakalo medaba membo koda wasosaba tekenda ro na matakani ko nakalo ngandre bona daba nambula ni batutus kento na kainda malmalu mutukina nakalo ngandre mendaro viva tu sai vaka songsongolotu vaka tamate andu bona nondar kalo na matakani ko merani daba vaka boko na daga dibi vaka sosaba tek ena baka tekela na kena wasi tolu na tikene rosang bulungan reba mai tini te kena na matakani ko na kalo eda tiki matani alonda ro na matakani ko ka ko reda o satu ena dau matani katumba katuki asinkila na bono da bandar modi te kena na matakani ko na kalo sa mai tuki na matani alonda ro na matakani ndai ningan reba ko mi dur mai da mi mai baka ya kabi bata ke kendar na itala no membaleti no ngandra metini kena na matakani ko leo walunga e ada e vingoma na visre lo malang sa visre te vikento na matakani ko kane bola tambu me baka na singi no enada ena bakatal nga kina no nada lesu mena o sinkla levi de vikenda ena vingoma na itukutuku ena matakani ko sene itukutuku santo waseut menda bisa balatani da tukutuku membaleti no sandon me vana no mikenda tikina vingono leo walu wale nga ambula leo e walu vaka samta kana leo e buru todo ngai leo e walu nga e ada e atale rara na bosanika weekendara na matakani ko asa ve mamasu tikona kalo weekendara na matakani ko tuki na matani londaru ena bola ni vaka tikala ni kena wase tolo tikini rosaul sana wata weekendara na matakani ko na katumba na kena ndole tiko nive e tiko ni loma singi tiko itumbo na katumba e bostikina na vaka tikilango kasava mamasu tikona kalo weekendara bono da bandor same mode tikina tuku na matangani ko sa tukuna tiko wake up yandra balatani da na ngona enda vingomi tisuki na saya o sabole kana nonda da na nonda bakambulai ka weba mama su weekend na matangani ko na ngona vingoma kina na darbungo na biba enra tia ka patamana gaisele ono na tabi ko into na boni ka ngunu bonga ko na boni ka ya reda bandona da na bisa we matang na kalau esa kadi tikana matakani ko sana utimbe kongo sana ndo talenai itukutuku ena rongo ena kabi ibe na bonua ona dava mbiti ko tiukina na matakani ko se bonua dava iksa tiukina osa songo tambe ko irera kadi baki se irera leita ka no biban rati ka sa tiko ena ngono ni dava no na biban rati na tamamu bakala na matakani ko kai talekina na ital nombele tana dorbo tal no tiko na itigebu ni adingomo ko na no na biban rati odi e kilabi na ko na ndo moitamana pada bikindar na matakani ko daru kelati ko na ndo moitamana daru na matakani ko kendaru na dingoma garanti satu ka daru na ada ibe elo malang e maro na dorubungo na tolin ngun sala kito lawa tekin mbita tano ko na kaendo ndarma katu balatani dab na kai sa sulebi ko taman e kilabi na ko na dab nando mai taman wada bikendaru na matakani ko sabi bana no mitiko na itu na matakani ko singkila na puno dab iksa tekin mai ni talo no tati
o sa songola tira mbeka era kadi vaki so ira la ita kama na takataka ni biban rat ka sa tiko ena ngauna ibe kadibi tukina na tamamu bakayalo na matangan bekani lingo mitisu lingo mitisu baletani da isa leka ndina na ngauna ndan rongo tiko ne uti nonda sera na matakani ko ka wambota ni lo malangi sana bibu kitiko weekenda ena buku ni tuku na single ni ko mendandra baletani ngandre bolo malangi mendana yado kina bonua isa le warta ka weekenda ena matakani ndai. Kanilomani na kalau bisa ditinggi salah kalau kan tidak nanggung usah tak kau itu kena matakan ikut kalau malang saya pernah kata beban rati kintu ni sungsung itu kuniti tangon yang raram dia nonton mulai lah itu setu bina kesartungan nomor tuh singkelan atau menemu punya tu main anak valen nak lu. Siapa pun anak mudi. Biau, reda nabi kasar tu kena berubur nangon iku sandu me. Wan rati kianda. Sabisa nangon tu plan. Sandu waseti ko nangon ada kena covid. Sabisa wan tu nangon rai. Nanu bukan nangon mata wali ke Ronald Reagan. Sesing ni plan for the future. I have to plan for heaven. Sabisa nangon. Kalau sabi pa nung bikin tu na matakan iko, kasi kila na tapo na nung plan na matakan iko, kintu na po nung plan kin, lumalang, sengkin na daw, at tangin na raraw na bikain tala ko tulong tu na dalang ni ko. Sengkin na yan, ng kanisera na matakan iko, then lakalak mo nang beauty may. Mas tamay kemami ko kalamalang. Nawa le betul orang na nomni sawo sabi keman kem sambul indo na ndele ni ngaun kem lago duru masartunga kin na mo de bakal ena buku ni bibal bola ta kem fisu kitukin kem singi bina kata turanga me kem bakat nduko isul me katunga ni programamu na ni me ada mena nomni bale kem ngandra me kem na ada lo malangi bu ni sale boruta ni buki kem mami turanga na matakan ko me kem les me rauturanga ni kem lai da kawa indo na ka ena buku ni bitu kutuku ni sabo sa kina bikema domber na yalo en tambe na matakan ko lo matartar kem sa ker itu kutuku
Na nomuni alo tambu mena vakatodo ko takaturanga ni tukutuku ela ko na matakani kua. Na wale uchisu na non rombulo ir na lebe muni era singiti ko rotal ngana matakani kua. Kem na numira. Na bono da bertuki na kem ker turang. Ina besi ko ni na ia na be bambulai na buguni to mate vakalo vakang. Turang kem ngan reva vaka songolotu. Kem ngan reva vaka mata bubali. Me kem leado kina bono ni sale borota. Na wale uchisu na matakani kua. Na wale na tukutuku ni bevan rati. Ni savan rati kem mikina na matakani dindai. Kem vaka bini binati ko sengata lindona ya. Na de chisu ne vaka mbulan di na ndondonga.